Sen uyurken horluyor musun? Horlamıyor. Annen horluyor mu peki? O da olmuyor, babam oluyor. Masum gibi görünüyor ama aslında öyle değil. Çocuğun hem sağlığını hem de sosyal hayatını olumsuz etkileyebiliyor. Sorunun adı horlama. Çocuğun horlaması olduğu zaman burun solunumu bozulmaya başladığının bir göstergesi. Durum bu kadar ciddi. Horlamaya uyku apnesi de eşlik ediyorsa risk 2'ye katlanıyor. 10 saniyeden daha uzun bir süre solunumun kesilmesi uykuda. Bu esnada vücut çok önemli bir stres yaşıyor. Vücutta bir deprem oluyor. Sağ kalpte venöz dönüşümü falan bozduğuna dair çalışmalar var. Burnundaki rahatsızlıktan dolayı horlar. Aldırdınız mı peki? Cesaret edemedim. Peki apnesi var mı? Uyku apnesi, nefesi kesiliyor mu? Evet. Horlama çocuğun bağışıklık sistemini zayıflatıyor. Çocuk daha sık hastalanıyor. Apne sayısı artınca sistemlerde problem ortaya çıkmaya başlar ve çocuğu hakikaten gelişimini önemli ölçüde bozar. Hastalıklı bir yetişkine doğru ilerler. Vardı yeğenlerim de ameliyat oldular, sonra düzeldi. Uyku kalitesini düşürüyor. Çocuğun okul hayatını da önemli ölçüde etkiliyor. Öyle çocuklar var ki size bakarken gündüz uyuklaması ortaya çıkıyor. Konsantrasyon kabiliyeti bozuluyor. Böyle bir çocukta okul başarısının etkilenmemesi mümkün değil. Horlamanın en önemli nedeni geniz etinin büyümesi ve solunumu etkilemesi. Ne var ki uzmanlar geniz etinin hemen alınmasını önermiyor. Mesela rinitleri vardır, alerjik riniti vardır, burun tıkanıklığı vardır, sinüsiti vardır. Bunlar da burun tıkanıklığına neden olur ve apneyle sonuçlanabilir. Geçen sene horluyordu. Ameliyat ettirdik. Bademcik ve geniz eti. Ondan sonra kesildi. Nasıl uyanıyordu peki mesela horlarken? Yorgun uyanıyor muydu? İştahsız, halsiz, yemek yemiyordu. Çok zayıftı. Şimdi düzeldi. Yapılması gerekense çok basit. Ben mesela hastalarımdan uyku esnasında bir video kaydını alın diyorum.